Hi friends, Lamsundor no channel o. Friends, naidi, agini sikok bai tabukni sikok bisik phelaiya, kisan phelaio, hayung gwnangwi internet eba technology ni bising man bagwi bongni khokmani bo tei swlaijak kha. Nai agio bahai khok hinkhe, agi khe nogo nogo thangwi totra dabogwi oini prai khaiwi suitcase ni agi to sunduk rokni chabi nawi rang khogo. Hwnkhe tabuk ama haino bisi phelaiya, tabuk hinkhe nono direct call khaio tai nini thani borok SMS horo o link o hapkhai rang 5000 manai, 5 lakh manai, abo hai khaiwi thokiwi tabukni bo wngkha sikok rok khe naharo rang. Friends, tabukni jorao hinkhe internet twino rang khogo, internet twino nini phone hack khai, nini bebak account no hack khlai mano. Friends, hwnkhe o hack khlaimani bahai khlainai borok, hwnkhe phiyaba borok hack khlai phano borok andajni phone hack khlai maya, account huk, phone number huk, Facebook huk, je kunu account kaisa nini permission nangnai, nini permission sara borok hack khlai maya. A permission tamo khe nini thani link honai eba nono call khainai, hai khe se borok hack khlaio. Friends, abo hai tini ang nono sai khna rwmano, ani sagokmani, ano hack khlai naimani, ani account ni rang bo tlang naimani, ano thoki call khaimani ang nono phunuknai, hai friends, chwng chenglai siwano. बात कर रहे हैं सर, ये phone पे customer app से कॉल किया गया सर। जो phone पे एप्लीकेशन वॉलेट आपने यूज करते हैं ना सर, फोन पे? पहले किया था, अभी नहीं किया। आपका इसमें reward cashback coupon मिला है सर। अभी क्या चलाते हैं? गूगल पे, फोन पे, पेटीएम क्या चलाते हैं आपने अभी? अभी कुछ नहीं चला रहा है। आपका रिवॉर्ड कैशबैक मिला था सर, 2599 रुपया का रिवॉर्ड। लेकिन ये क्या करना है अभी? आप जैसे कि आपका जो फोन पे में आपका बैंक अकाउंट कौन सा नंबर लिंक किया था सर? अभी आपने गूगल पे चलाते हैं, फोन पे क्या चलाते हैं? अभी कुछ नहीं चलाता मैं। तो आपका कैशबैक कहाँ लेना है? मुझे नहीं लेना है। तो नहीं लेना तो वो बोल दीजिए ना, हमको नहीं चाहिए। ये तो बोल दिया ना, हमको नहीं चाहिए, हमको नहीं चाहिए। कॉल को डिस्कनेक्ट कर दीजिए। Norok o bwskang khe video nukkhuna je clips recording je ang call recording khai narwkmani. Friends, amo ang joto narwkmani je ang khna rikha, abo ano call khaikha. Phiyaba ang oro naidi do, bo jodi se PhonePe ni company call khaio hwnkhe bo saima nang bole ani detail, aro to ani pura ang detail eko bogwi rwo, nini account number ho jesphano. Tei bo swng tongo, nwng bo account bai use khai, tei bo phone number bai nini Paytm tamo tong hwnwi swngo khe, naidi tabuk jodi bono ang tabuk ani account number, ang tabuk PhonePe use khaio, Google Pay use khaio, Paytm use khaio sawi jodi ani detail hinkhe bo ano rang twlang thangmai khemo. Friends, nono abo hai jephuru phano amtwi rokno bisas ta thani kebo phano tongma samang 25 lakh rok lottery nango hwnwi KBC ni mungwi bo kwbangma borok rok khaijago. 25 lakh rwnai swkang rang 700, 7000, 15000 amtwi khe hokai se register khaikhe se o rang no borok 25 lakh nini bank o dai rwna pho. Amo wngwi maya bo kobor no tongma samang rang 25 lakh tongmani bo company amtwi ya diba? Ano swkang ani dol khoroksa bo saka. Bini oro wngkha 25 lakh ni lottery nang hwnwi bono bar bar call khai tongphu. Ang saka, amorok jotono fraud se, abono thokina bagwi se saka. Amse bo bisas hamjakya. Last o hwnkhe bo ano saka, "Ee, amo kubui no ang," hinwi saka. Ai, amtwi rwngo kwbangma tabuk chini borok. Ai, tabukni hai nogo thang thangwi dakai, da twlangwi totra bokgani khe naha nang, nahaya tabuk. Tabuk hinkhe Paytm twi rokno rang khogo, ta bai khe rang khongkhe Paytm tei kaisa Paytm tei rang khongmani hinkhe puila nono tamo khai nono friend eko rang request horo, tabuk ano rang hodi hinwi se request horo 15000, 20000 ani khe panta hinkhe tamo simi borok khe aro bujiya khe saimaya hinkhe aro click khaiwi ridi o OTP thepai rwkhe no bini rang thamai khe jotono je bo si homani yamtwi rok wngo. Hwnkhe friends no Paytm twi rogo buino SMS khaikha, nini rang bwswk bwswk phaikha, o link o click khaiwi nini OTP rwdi sakha, ta rwdi jephuru phano abo hai rok kwbangma ni borok ni thani wngwi tongo o jora o. Ode borok saimanya thango Paytm twi rang da haikha, rang da hojak thwng tongkha amo hai rok. Friends, amo norokno ang o video clips chikon tia swnamo, norok video chajak khe like rwdi, sak sakno kaham sak tharwi mo hai rokni yakni kari tongna bagwi chaitokdi. Tini bagwi aswkno jotono hambai.